ပဲ ကျမတို့ရဲ့ အသင်းတော်လူကြီးဖြစ်တဲ့ ယေရှုနာမဖြင့် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အားလုံး ဘုရားကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Halleluiah. Topa in minthanna, pahtawina, ukzawhna, vangliatna zosia pia Pasian in tang masa tawntung ta hen. Kikup ding Lai Siangtho kang tel pen Galati a gol 3-na le Mangmuhna, nuakal a i gen uh Efesa pawlpi le tua Samari pawlpi ci hi a, Samari pawlpi thu a gen nuam ka hi a, ka phawk kha lo hi. Tua Palm Sunday pen zong a kibehlap lai le hun sau kei vai hi a. In kimut suate kilusu thei hi a, kimu thei hi a, a nan ngai lo i pa inn hi lel hi a, kimu ding hi lel hi a. In kikhawm in a nua pakhat kimu kei in, tua pen a man a pastor pan, sia upaten a bangci lawmlawm nang bia nang pei in bia na na kimu tawh lo in na kimu lo in mah ci, ka pa in a ka kimut no tawh bang kisai koi lai ka kici hi a. Hi lel hi, i pa inn hi a, kimu thei lua hi a. In i gen nopna tuni pen Pasian in ei pi ni pha, mi ni manpha mahmah khat hi a, i gen ding teng zong siapa le sianun a gen zo ta hi a, i sim ding Lai Siangtho teng zong Zechariah sungah Lai Siangtho pen siapan ang sim zo ta hi. Jerusalem tanute aw, lungdamin awng un ci hi a. Lungdamin awng un, bang ding e ci lei, Pasian min tawh ang peipa, lapi ita, lapi ita, lano tungah ang tuang hi a, a ci pen. Hi in tua ciang a sianu in Mate, Markute sungah bangci, Pasian min tawh ang peipan thupha ngah ta hi, Hosianna, Hosianna sa. Mite kikona thu ahi a. In tua mi thu hong themkhat i thei za kikum vai leng. Kikum nuam uh thupi pen ahi leh Galati te hi bo, ia Galati a gol 3-na teng mah ka thupi sa deuhdeuh hi a. Siapa nu khat veng gen zo ta in. Tua leh i kikum nuam uh thu a tamzaw pen nua a siapa ang thugen upna thu themkhat a behlap to nuam leh ama i genna tungtawn a teci a pang nuam hi zaw ing ia. Ci thu zong a masa nang gen nuam ing. In Lai Siangtho mun khat sim vai leng. Tua zo ciangin Galati gol 3 a meng 23-na. In hi bang a un sia ngai bulphu di thumna teng zosia ia. Thumna teng zosia a bulphu nuam hi a. Tua mi sungah i dei deuh na, i dei na teng deuh khat pen a sim nuam hi zaw ang. Upna ang tun masang, upna ang tun masang, upna thu ang kilah masang tengin thukham nei-ah eite ei kikhumcip in ei kicing hi. Tua ahi zia-in 24-na ah, tua ahi zia-in upna tawh dih i tan theih nadingin Khrist ang pei ciang dong tua thukham pen eite ei cingpa a sua hi. Hi na le tu-in upna ang tung zo ta ahi zia-in tua a cingpa khutnuai-ah i om nawn sih uh hi. A zia pen na unpi un, upna tungtawnin Khrist Jesu sungah Pasian tate na hi ta uh hi. Bang zia ahi ei ci lei Khrist sungah a kibaptaisa note zosia in Khrist na silh uh hi. Thungetna tom khat nei vai. Topa tunin na mi nangma biakbuk sungah ka kikaikhop ta uh ciangin mihing theihna, mihing pilna, mihing muhna hi zaw loin nangma i vantung lam pilna tawh ka lungsim, ka huahte uh, ka ngaihsutnate uh ei luat ding min len a gingkhia aw zosian Topa, nangma tawh ka kipumkhatna uh le nangma tawh ka kinai semsemna uh ang hisah in. Keima i a gingkhia ding ka awte nangman zangin. Aw Pa Pasian, a genkhia keima le a za ngaite, a za ngaite le a gen keima a dingin kilamthana, nangma tawh kipumkhatna nang suahsak ding deih in. Ka kikupna uh thu zosia a vanglian a muanhuai na khut kua muanhuai sungah ap in, Topa Jesu min tawh thu ngen ung ka bia uh Pa Pasian aw. Amen. In a nihna ah a ciang Mangmuhna a gol 2, nua kikup masa pen Efesa khattuam pawlpite cin. In ciangmui le tawh i gen a, in a tangthu hong gen vai ci saupi khat ahi hi. In tua mi thu pen Topa Jesu nua zuiten gospel ang sep un, tua mi kima a om teng vannuaite tunga Pasian thu ang gen zo ta uh cianga, tua miten Pasian thu na up mahmah un. Himahleh Efesa pawlpite kungah a itna uh, Efesa pawlpi cite pen Pasian a it mahmahte hi in, himahleh hun khat cianga Pasian a itna uh sanga a leitung si le sate uh le a biakpiaknate uh hi leh a tuamtuamte ang thupisah zawh cianga Pasian in bang gen e ci, nidanga nei itnate uh phawkkia un len ci. Na sep na bawl na zosia hoih ka sa hi ci. Himahleh nei it masakna pen om nawn lo hi manin kang mawhmat na ding khat om hi mah bangin, tua mi kang itna, nei it masakna pen uh bangin ei it kia un sa Efesa pawlpite kunga Topa Jesu a laikhak ahi hi. Tuni a ei e le Malaysia la ah thu i nget ngetngut, Pasian i it ngetngut uh ahi ei mah. Kawlgam lak pana Pasian i it ngetngut uh, Malaysia khat ei tungsak ta ven sa Pasian i it ngetngut uh ahi hi. Le USA i tun tak ciang la it ding zah i itna vuai, i it nawn si uh le Pasian in ei kal hi, ei it un. Thu ngen un, keimah tawh kipumkhat un, keimah kungah ang pei un. Nidangah nei it bangun ei it kia un a ci nuam ahi hi. A telkim in Topa in thupha ang pia ta hen. Tua mi Lai Siangtho pawlpi sagih a kilaihakna sungah bil nei zosia in za ta hen ci sese hi. Bil nei zosia ci ta ciang ei zong a pai ta hui aw. Tanglai a te zong a pa, tuang a pa, ang piang lai dingte zong a pa hi. Bil nei zosia in za ta hen. In tua mi mun khat i gen nuam a, tun a nihna i a, a nihna i gen nuam pen pawlpi a kilaikhak nihna, Jesu i laikhak nihna i a, tua mi zong i kikum nuam uh hi. In a Kawl lai a pen Samaria a ci mah hi in, tana Malay a pen Smyrna ci a, Smyrna khattuam pawlpi vantungmi tungah gelh in, a masa pen le a nukhia pen a si ngaisa le a hingkia pa thugen tam bang ahi hi. A gennopna bang ci, a masa pen le a nukhia pen a si ngaisa le a hingkia pa ci koi genna, Topa Jesu genna hi a. A hingkia pa thugen tam bang ahi hi ci. Topa Jesu i thugen tam bang ahi hi ci nopna ahi hi. Nang na hauh vangin na gentheihna le na zawnna ka thei hi ci Topa Jesu in. Nang na hauh hangin ci, na gentheihna le na zawnna ka thei hi ci. A bang ci thu va long ge ia. Lamdang sa uh ei. Nang na hauh hangin ci. Tami pen khuate zong kigen thei, pawlpi zong kigen thei, mimal personal tawh zong kigen thei ia. Kila thei ci ai, kila thei ci na i. Jew mi hi lo napi ka hi uh hi ci-in kigen in, hi zong le Satan pawl ahi zawte ang gensiatna ka thei hi. Na gimthuah dingte zauvawt sin. Na gimthuah dingte zauvawt sin ci. A hi ei mah, Jesu Khazih ziah hanga na gimthuah dingte zauvawt sin ci. Pilvang in, dawimangpa in nang ang za-et nadingin note kimkhat thong sungah hingkhum in ni 10 sung gentheihna na thuah ding uh hi. Sih tanpha in muanhuai in, tua hileh keimah in hinna lukhu kang pia ding hi. Khattuam pawlpite tungah Hagau thugen khu bil nei poma in za ta hen, a gualzo poma nih vei sihna in a gimsah sih ding hi. Ci i a, tami pawlpite kua Pasian Topa Jesu i a thu vaihahna hi. In tami munah hau napi in zawng ci i a, na gentheihna, na zawnna. Nang pen mihau na hi hi ci. Ahi le tami thu ngaihsut lei a tuamtuam pasate hin zong muhna tuamtuam zong om kha ding hi. Ahi le nang na bang ci ngaihsut ei tami pen. Amaute pen khatna ah en lei, a hau mahmah uh hangin a kiniamkhiat mahmahte hi ding hi ci-in a kimu thei hi. Ahi ei. Amah mihaute pen i Kawlgam lah bangah pen a kineh ngam lo la, a kihopih thei. Lai Siangtho sung zong tua bangmah i aw a om hi. Tua mihaute awsa kithuhilhna Lai Siangtho tampi khat a om ahi hi. In amaute pen bangci, a hau hi napi-in na gentheihna uh le na zawnna pen ci ka thei hi ci. In ei haw pen themno khat nei lei, ahi ei mah, tampi a neite mah kigen theite ahi a, a kipawm get theite ahi hi. A kicua theite i a. In mi khat in na mawtaw bangzah man e ci leh, 10,000 a man pen 20,000 a ci theite i a. 20,000 a ci theite i a. Minam i kihi, kipawh thei i a. Ei mah tami munate pen bangci a ci leh, amau pen Pasian nasem i cihte pen, Pasian thu um i cihte pen ei mah banga, ci vai, mizawngte mah banga, mi gentheite mah banga ang om thei maw hi. Tun gospel a pei, tun a thudan a i Kawlgam la Jackson cihte haw bang ta USA gam pana Kawlgam ang pei uh ve i aw. Ahi ei mah, genthei mahmah. Bang ding, i ne ne a ne uh, i dawn dawn a dawn uh, i sil sil a sil uh. Ahi ei. Tua pen a hau napi-in bangci, na gentheihna le na zawnna ka thei hi. Ei pen themkhat nei pian lei, pian kitung nawn lo thei i aw, pian kitung nawn lo thei. Siapa na gen mah banga cia i aw, genthei ei thuaksak lo pen lungdam i ko ding, genthei i thuak zo cinga lungdam i ko pan pen ahi ei mah. Japan ten a gen ve, Japan a Pasian thu um khat in bang gen e ci leh, ko Japan ah bang e, leimong taipi ang tun cianga Pasian kiphaw in thu kingen deidoi hi ci. Tua mi leimong tai ang bei cianga Pasian kimangngilh kia hi ci. Hasimsial in leimong taipi pei Pasian kiphatphat ding dan hi ci i aw. Ei zong tua dan pawl i hi mah i aw. Tua dan pawl i hi mah. Tua bang hi lo ding hi. Bang dia ci leh, ei pen a ca siapa gen mah banga i thuak lo pen, i tuah lo pen lungdam a koko ding Topan ei deih ahi hi. Tua cianga tana Lai Siangtho sungah bang gen e ci leh, Jew mi ahi lote Jew a kipang. Tua mi cih thu tampi khat i get ding om hi. Tua i gen nuamna sungah a pa hi. Galati mi mawte aw a ci tana. Galati a gol 3na a 1na lianna na sim lecin, koi in note ang bum lawm ahi a ci, siapa na khat pen sermon nei zo ta hi. Bang dinga i cimawh lawmlawm na hi uh e ci. Na upna zia hang uh a Kha Siangtho ang kipiapih, bang dinga ci le sa lama thukham langa le pei kia na hi uh e. Koi tengin no teng ang bum lawm a ta ahi e ci. Ahi a om hi. Bang dia ci leh, Israel mite in Topa Jesu thu kam nuazuite ni ca ang phuangza cianga, amau in bang gen, amau i Jew mi hina, Jew ngaihna, Jew Pasian pen kithang bawl kha vasa zau un, a piangtha popo kunga, note tam mi Jesu na um ding uh, Israelte Pasian sunga nang lut ding uh ahih leh na teep uh na tan uh ngai hi. Ahi ei. Amau ngaihna a zuisa dinga, amau i Israel Jew batate honpi khat gospel na pei veve uh hi. I aw, koi mai ve. Tua mi sunga ten a gen uh cianga, amau lungka niai nuai dawh la, Paul thugen a tuam, tanate thugen a ni wala Israel tua tua ahin, hoi mi pen zui ding e le sa, a lung uh a buai kai ke ahi hi. In tua mi a buai kai sunga Israelte Jew ngaihna a zui thukham tawh a pei kia honpi khatte i bawlna, ahi ei mah, solna, Jew mi ahi lo, Jew a kipang te i ang bawlsiatna, ahi ei mah, a cina tua mi hi. Tua ciang bang ci, note pen ang man dingin ni 10 sung thong ang khia ding hi ci. Bawlsiatna tam khat ang pia ding hi ci. A tawp ta dong bang ci, na thuak zo in. A tawp ta dong ci ua le, na thuak zo in. Tua hi leh nuntakna lukhu kang pia ding hi. Amen. A tawp ta dong i thuak zawhna le nuntakna lukhu Topa nang a ding koih zo ta hi. Amen. Bil nei zosia in ca ta hen. Eite pen bangci tua zia Lai Siangtho mun khat bangci, note in zenna na thuah uh, sisan luang liangin na thuah nai lopi uh ci. I lutang tem khat na le bian pei di kingap ta ni no lo. Ahi ei ma. Neu lo lo ding hi. Ha? Neu lo lo ding hi. Nasep gim cin kitho nuam ta lo, bian kitun ngap ta lo. Ahi ei ma. Tutung ka sawma khat ka nek ka dawn ni kicing nawn sin, khen zo nawn si vang. Hih ne nuam ei a te neu mahmah, sisan luang liangin zenna i thuah ta uh mah. Thong sungah ni 10 ang kikoih ngai ta mah Jesu zia hangin. Ha? Jesu na upna zia hangin, thuman thutan na sepna zia hangin, ang kimanin ciang tawh kisat ngai ta mah. Tampi zong i thuah nai lopi pen a baih teng maimai Pasian in a baih a awl lo teng ang sinsak zong ei ki-ong zo lo maw hi, sami poi kike maw hi. I bangci hauh maw di, i bangci nei maw di. Ahi ei ma. Sami poi ong lo hi maw. Sami poi i on ding aw kisam hi. Pasian in sami poi ei on sak tawntung hi, ei nuntaknate. Ei sin tawntung hi. Tua mi ang sinna pen na on leh, na onna zaza Pasian in ang laptoh, ang laptoh, ang laptoh hi. Telkim din Topan thupha pia ta hen. Tua hi a Satan pha a tawp ta donga a thuah zo dingin Topan na le kei thupha ei pia ta hen. Thupi mahmah hi a, tua mi munah in mai kala Pasian in lem a sa a, Sipan hun nung pi kia le a thumna kikum kia vai i aw. Sagih ciang om in tua pen khatna le nihna mansa vai len. In ahi le tana Palm Sunday cih tawh themkhat i gen kia ding uh hi i a. In leitung kumpite nidang lai-in i bangci gelh dia ci leh a tate uh kumpi ang suah ding hin zong, a sia kammal kumpi pei dingte hin zong, tun Solomon bang, Sianun Lai Siangtho hong sim ve i a, Solomon kumpi tawh dinga a pa sakol tungah kitosak hi. A pa i kumpi puan kisilsak hi. Tua ciangin mite awngin bangci, Hosianna, Hosianna, David tapa Solomon khansau ta heh. A pa sa in a gam thupi zaw ta heh sa. Mite awngin Solomon kumpi ang suak a ti mat kipiu ahi hi. Ahi bangah Pasian in Zechariah sungah, Zechariah a gol 9, a meng 9-na siapa ang sim Lai Siangtho sungah bang na gen, Jerusalem tanute aw ci. I a Lai Siangtho sim vai i a. Khat vei tawh sim kia vai. Siapan a can a Lai Siangtho thimna a nambat gen sin. Keman a Zechariah a gol 9, a meng 9 i a, ZECHARIAH kici i a, Zechariah i a, a gol 9, a meng 9. Zion tanu aw, nakpi takin kipak in. Jerusalem tanu aw, a gingin awng in. En in, thumanna le hotdamna ahi na kumpipa kiniamkhiat takin la tungah lapi ta la no tungtuangin na kungah ang pei hi. Tami a kigial masang, tami a kigial thu le Topa Jesu thu pen i tuat ciangin kum 400, kum 500 bang pei hi. Ia, bang kamsang Pasian in bang gen, gen kholsa loin Pasian in na sem lo. Pasian in Pasian ahina, nidang Pasian tawh a kibah lona, ei Pasian a nungta ahina pen bangci, mailama ang piang ding thu zosia aman gen loin nei lo. Ang gen kholsa. Tua mi ang gen kholsate pen i thei in i zui si leh bangci i thuah ding uh. Leitung bei ding a gensa Mangmuhna sung pia ei gen dihdeh sa. Mate sung la bangci, Mate 24 sung la, 24 sung la ang gennate bangci. Mun khat khat a zil ang ningning a, gam khat le gam khat kido ding hi, minam khat le minam khat ang kimuda ding hi. Ahi ei mah, kialte ang tung dingin, zilte na lin ding hi ci ve ahi ei mah. A kigen zaw pen kum 2000 pei zo. A ve. Ahi ei, tangtung hi. Pasian in gen khol loin, gen masa loin na sem ngai lo hi. Tua mi a gensa zosia pen Lai Siangtho sungah a om ahi hi. Amen. Tua mi teng pen Pasian thugente ang gengen, ang gengen, ang gengen hi lel hi. Tun zong koi zong tami thu mah ang gengen ka hi uh hi. In tua mi pen bangci, lapi tunga ang to in siapa in ang gen ve. Tu kala bangci, Hosianna, Pasian min tawh ang peipa in thupha ngah ta hen, Hosianna, Hosianna. Pasian min tawh ang peipa kilawm sam e, melhoih sam e, kumpi din kilawm sam e ci-in welcome kei in a mai nipi cianga pheuphau te sa suang tawh a sep kia uh. Cil a phit kia uh. Ia. A takua sui uh ia. A hi mah. Nang e tua mi mun a pai kidawh ding hi. Tami khat ka phua hi. Tua siapa ka kawng poi men ka pa pei ka hat un ang peipi ta nua kal mahmah. Senpi mahmah. Ia, tutung pen tutung a poi men ei peipi pen tutung ka ci bo ei ia. Tutung hi bo ei ia. A tawntung ci sing ei ia. Tutung bek ka ci. Thu i get ciang a zong tutung ci tutung a cina bo ei ia. Tutung ci tua khat bek cina bo hu ia. A tawntung bek a tawntung a bo hu ei mah. A hi mah zani ci le zani bek bo hu. Tuni ci le tuni bek bo hu. Tu kal sung ci le tu kal khat sung hu ia. Thu i gen cia tua banga i lah thei si le eite pen bang ci thupawm gette hi cianga. Thupawm gette hi cia tuam bia na pei dawh in yo a sia pia na tung dawh la. Aw tua upa pa gin pen tutung a ci bo ia ci pen tua pen na bang hi lo ding uh ia tutung siapa tawh ka poi men pei pen uh. Pasian in opi ngiat hi maw ve. Bang ding ka pei uh cianga koima na om lo. Kawng sai pen ni dang lai nai khat tang biki ngah la nai lang tang biki ngah ia kicim vawl la. Koima om lo thet sai kihan pai. Tua le tuisun ding ci ka lungsim sunga pen hun i nei maw ci ka ci le om lel va thanga ei ci pei va ei cin. Tua ca ka pei uh cianga ka lungsim sunga kei pen bang gen. Tua na sia kisinna ticket la na pen a mi na tam ngial ngial na le sia pa mai ka la ci ta vai ci ding. Song chat zo koima om lo. Ko vai lian beh mah theh sai kihan pai. Ka pei uh le dan man ki za dia koima om son son dia te leu lo. Tu tung pen Pasian ei oppi dan dan ye. A le mai tung ka pei uh ciangin bang ci. Tua bang na hi ta si le bang ci Pasian ei oppi lo ci ta di ei. I ci ta di ei. Ci lo di. Tu tung Pasian ei oppi lungdam mahmah ei. Pasian tua napi ta i lungdam ding hi. Ahi le mai kal ei peipi ta cian mi na dim kei le la. Tutung Pasian ei oppi sia i ci ding uh ei. Aw tutung pen Pasian deihna khat om vai aw. Amen. Tutung pen Pasian deihna khat om i di ve aw. Ei pen in a sia kisang nuam lo, hoih beh sang nuam hi. Tua bang ci Habakuk laigel pan theigate a ga nawn sin in zong, lo ah an a piang nawn sin zong, tu teng a si mang in zong ci ve. Topa ka phat veve ding hi. Tua mi dingah nang gidei a ve Pasian in. Tua mi teng sinsah zong na on ciangah bang ci ong lenmat khat certificate khat ang pia a ve. A yei ma nang lo ah an om nawn lo. Tute si mang ta sa. Aw Topa deihna khat i vai na ci sia ahi leh nang sa mi poi kia. Sa mi poi kia. Amen. Amen. In tutung Pasian ei oppi mah bangah mai ei oppi si long Topan a deihna khat i vei na ci leh bang ci sa mi poi a ong na ve. A telkim ni Topan thupha pe ta hen. Thupi mahmah hi. Tua mah banga Hosianna, Hosianna sa a puante uh pha kei napi in a mai nipi cia bang dia suang tawh sep uh, bang dia cilphit uh. A maw lametna pen thupha beh hi. Thupha beh na hi hi cianga bang ci. Kumpi sem ding pa i vak a ci leh samsiatna tangpa singlamteh pu singlamteh kithat dingpa nang bang pheuphau. Bang dinga Hosianna kang ci koi uh. Bang dinga Pasian min tawh ang peipa thupha ngahte kang ci kha kina sia sa mawng e i aw sa a ci luh phet suang tawh sem hi. Nang e le ka tua ci dei ma. Kei e le ka tua ci dei ma. In tua zianga Pasian sungah pen a sia a pha i pom thei ding uh a kisam ahi hi. A sia a pha Topa deihna hi ta hi. Topa in a deihna khat um hi vai i kici thei ding uh pen a thupi penpen ahi hi. In a minute 10 om lai a yan nai 5 le nai 5 lian a kipan hin minute 10 le 20 pei nai sia. Tami thute bang ni ang ci buai thei e ci i kantah cianga tampi khat Lai Siangtho sang ka kah lo hanga ka kan thei zaza ka na kan ka mu thei zaza ka na suina sung tawnah ahi le Lai Siangtho sungah Pasian in sawma khat ang nget hi loin Abraham in Melchizedek tungah na pia sawma khat a ve ang kipatkhiatna i a Pasian in ngen lo hi. Tua cia bang ci Mosi khut tung pana sawma khat pen Levi-te dinga Pasian in bang ci a na koih. Unau 12 om na hi uh ciangin, 11 in na sem un len, khat pen kei na sem ta hen len, na sawma khat pen a mon ne ta hen a cina ve. Ia, Levi kici. Tua mi Levi-te pen koite, a tomin gen vai, Mosi a ve. Levi suan khat le Levi suan numei khat in ta a nei uh ci ve Mosi tangthu sungah. Levi le Levi a kiteng pana ang piang hi Mosi a ve. Ia. A tua mi hunin Levi-te siampi din Pasian tel nai lo. Ia, siampi din tel nai lo mau. A Mosi tungtan pana Aaron ten Pasian nang sem uh cianga Pasian in Levi mite pen siampi ngiat dinga a tuama a unau sang pana a lahkhiat ahi hi. A tuam tel ngiat ahi hi. Ahi le tua mi sungah Farisee-te la i kan ngai uh ei. Farisee ci tun Lai Siangtho tha sungah Farisee tam mahmah na ei mah. Tua mi Farisee-te pen Levi pana ang pei hi van a ci uh ei. Hi kuai dek suai lo hi. Bang ning? Farisee kici ta ciangin Paul in zong kei zong Farisee ka hi hi ci. Ama koi? Levi mi hi lo. Benjamin hal suan ve mah. Paul pen. Ia tua Zidan Dahu zong Benjamin hal suante ia. Kisai lo mi khat mawk in suan mai ia. Benjamin hal suante tua Zidan Dahu zong ia. In ama Benjamin suante pen Levi va suah thei koi lo la. Levi hal suan suah thei koi lo la. Ahi va Farisee suah thei uh hi. Tua mi Farisee kicite pen khat pei sermon pi khat zong ia i kikum nuam va. In silent a ci lai sasa dai dide zan siangtho ci pan silent hun a kici pen tua Malakhi in Lai Siangtho ang gelh zawh Topa Jesu ang pei ta dong pen kamsanna om nawn lo. Pasian in mite hopih nawn lo hi zia tua pen silent kici hi. Pasian le mite kizom nawn lo. Pasian in mite hopih nawn lo. Tua mi sunga mite nang bawltawm Greek-te una, tua cianga Roma-te una sung pana a ngaina uh ang kisiat ding Judea-te tangzau a zau. Ei ha, ei ha lei, i Zo nampi, i Zo kici ping bei kha dawh va i ci i zau manga, amau an a zau hi. Israel i kici, Jew i kici, bei kha va sa zau un, Farisee ci ngaina tukipna, Pasian le ngaina tukipna a nei nei un Farisee ci na kiphoihsia hi. Tua mi hun a ang piang Farisee hi. Ia, telkim ni Topan thupha ang pia ta hi. Tua mi Farisee-te in amau i upadi le amau i ngaina teng pen Topa Jesu in susia hi sa khanzu hi maw ve. Khanzu kingkeng uh tua pen Jesu in susia hi hi maw ve. Tua zianga amaute in a ngaina tawh kituah Topa Jesu pen mawhmatna ding pehpeh tangsui ang sui uh hi. Hoi a mawhna om ei, hoi a mawhna om ei, i aw, kumpipa i aw, pangkhemna ma i aw, in na thuneihna hoi pana na la mai a cina ma i aw. Nuan yong kikum zo ta hi. Ok. In tua teng zia hanga bangci tun i gen nuam pen Galati Lai Siangtho sungah ang lut ahi hi. Paul ten Pasian thu ang gen in khua khat khit khua khat ang pei in mite ang piangtha zeizia. Tua mi a piangthana uh pen bangci a upna zia hang uh a piangtha ahi hi. A thukham Farisee-te thukham a zui zia uh hi lo hi. Tua cianga Levi-te thukham, Israel-te thukham a zui zia uh hi lo hi. Bang ding amau Israel mite hi lo hi. Eima banga Gentile-te hi bo hi. Tep kital lote hi bo hi. Tuate tungah Pasian in Jesu pen singlamteh tungah i mawhna zosia pho dingin ang sawl a, amah pen Israel ten that in ni thum ni ciang a thokia ta hi. Tua pen ko a bit a mu tehtehte ka hi uh a, tua mi thu ang gen ka hi uh hi, tua mi thu gospel ang pei ka hi uh hi. Tam pen a uphuai hi sa Paul te, Peter zu te. Ahi ei mah. Marku te, Marku bang pen tana India ciang dong tung hi maw ve, gospel i gamgia India ciang dong tung hi maw ve. In tua va banga a gen uh cianga piangtha un, Kha Siangtho tawh kidim un, na lamdangte zong ang bawl thei uh, cinate zong ang damsah thei uh. Ia. Tua mi kim laipi Farisee honkhat ang lut kia in bang gen? Note tami biakna na zui ding uh ahih leh Israel ngaihna na zui ding uh, teep na kitan ding uh, vawhsa na ne lo ding uh, sisan na ne lo ding uh, a tuamtuam ang buaisa uh ahi hi. Tua ciang bangci tua tan hi zaw ma ei aw sa hon bi khat tua langah pei kia. Nuah tawl va duh i aw. Tua tan Paul in lungthah sengseng in no Galati mimawte aw sa, Lai Siangtho sa mimawte sa a kigen pen Galati te bek om. Ei haw zong ci ta maw vai i aw. Paul in tu laitak ei teng lian pen ZCC lawng si puan mimawte aw ei ci le kilawm sa maw ei khat meimei i aw. Aw le ei ci samsi dei mah i aw, ei ci samsi a i aw. Ei ci a cin um maw ei i aw. In i cihnopna ah i upna zia hang uh a i ngah uh ahi hi. Tami sungah Abraham thu tawh na gen a, tampi khat na gen a, Abraham pen a upna zia hangin Pasian in midih in siam hi ci. Ahi ei. Tua ciang bangci midih a siam dam lo Pasian in a lawm, lawmpa cin a han hi ci. Tami a upna zia hangin siapa nuan i pi nang gen hi. Abraham zong eimah banga a maw a khialpi hi bo. A upna zia hanga Pasian in midih a san hi. Topa minthanna ngah ta hen. Thupi mahmah hi. Abraham zong mimawpi bo zua a hi ei mah. Pasian in ei maw mai ta a meinu tawh kimawl a, siang gen le. A silanu tawh kimawl a, a meinu sawn hi. A silanu tawh kimawl a. Ahi ei. Ahih leh a man tua mi a mawhna pen a upna tanlawsa ei. Tanlawsa kingkeng lo ei, tua mi ei, a thupi penpen i gen nuam tam mi ei. Nang na khialna na mawhna zia bian tung ngam lo na om kha ta mah. Ahi ei. Tuate na kisiah ding bian sung na nai semsem dih bo. Amen. Pasian deih pen tua mi ahi hi. Na thanemna bang ei. Na sawma khat khiat zo lo zia hanga bian na lawi mah. Na lawi dih lo in bangci na lut semsem ding ahi bo hi. Na upna na bulphuh semsem ding ahi bo hi. Amen. A upna Abraham in ha suak kilkel lo hi ci. Tua ciang ama upna pen bangci Pasian in dihna in simpia hi ci maw. Amen. Ei pen bangci themno khat i khialna khat om leh, themno khat ei kigen khialna khat om nin, ei kimu khialna khat om leh biakinnte lawi ta ahi ei mah. Kikhopnate lawi ta, thungette ngap nawn lo i aw, lasah dingte ngap nawn lo bang ding. Tua mi in i upna teng a val tum dawh la, ei val tum dawh la, ei neh tum dawh la, tua mi thukham in ei neh tum dawh la, hih ci sin na hih ci zi sa thukham in ei neh tum dawh la. Tua hi a tami Galati gol thumna sa bangci thukham pen upna ang tun masanga ang cing ang kempa hi bo ci. Thukham ang tun zo ciangin bangci, upna ang tun zo ciangin bangci tua mi thukham pen nang tawh kisai nawn lo hi. Na upna pen nang dihna ang pia hi ci. Tua mi ve i gen nuam penpen, thupi penpen i aw. I upna uh i hasuak lo ding. In upna a thupi dan ang gen na siapa nua in zong ahi ei mah. Tana khat khesa leng keh ding hi sa na up leh ahi ei mah. Keh ding hi hi maw ve ahi ei. Na up leh tua khe nawn sin a cihna ve. Ahi ei mah. Bian pei leng Topan ka maw ei mai ding hi. Bian pei leng Topa tua thupha khat ngah ding hi nge. Ka sawma khat khe leng a Lai Siangtho dungzui in ahi ei mah. A vantung kot tate uh in thupha ei pe ding hi. Upna i nei ding uh hi. Beci le upna lah panin tami Pasian kammal pen up lah ding khat zong om lo hi ci bang ding. Ei kamciam ei genpa Pasian pen muanhuai hi ci maw ve. Tua zia tami Lai Siangtho in ang cite pen i muan ngiat ding uh, i up ngiat ding uh ahi hi. Nang le kei kiho pen i ki-up sih leh ki-um sih na ve ahi ei mah. Tua kang thunget dong ne up sih leh um sih na ve uh cin ahi ei mah. Hi mah le Lai Siangtho i gen pen i up lo phamawh hi bang ding Pasian kammal ahi hi. Amen. Tua mi gen nuam hi. Tua cianga Pasian in Abraham pen a mihoihpi ahi lo hanga tun bang Sarah tawh ta nei Isaac ahi ei mah. A meinu, a silanu tawh a nei bangci Ishmael. Tua zawh zidang nei lai van ci uh ei. A nei lai ei, a nei lai. Ta tampi khat a nei. Ahi mah bangci Pasian in nang tung panin nang ang samsiate ka samsia ding a ci. Nang thupha ang piate thupha ka pia ding hi ci. Tua zia nang tung panin leitung bup mihing in thupha ngah lawh ding uh hi ci lailai. Tami Galati gol thumna sungah na sim le cun a hun sianga om ahi hi. Tua cia bangci lai tawpna penah tua mi Jesu Khrist i na up zia hangun note pen Pasian tate na hi ta uh hi. Pasian tate kici pen ahi ei bang ken Abraham ha le suante ahi hi ci. Tun nang zong Abraham ha le suan na hi ta hi ci sawnsawn na lailai. Jesu Khrist na up leh nang zong Abraham ha le suante na hi hi. Abraham ha le suante pen bangci goluate ahi hi. Amen. Bang golua ding? Pasian golua dingte ahi uh hi. Tua mi dingin i kilamet vuai. Tua mi dingin i um ngam vuai. Thupi mahmah hi. Kei Pasian tapa ka si mah. Kei Pasian tanu ka si mah. Pasian thuphate golua ding pa ka si mah. Amen. Tua mi i gen nuam pen uh. In tutung i genna sungah Topa Jesu Hosianna sa ang pei in, nang zong na lungdam ma banga, ahih leh na thuphate na ngah lo ta ciangin, nang deih bang ang hi ta lo ciangin, sungtua sep kia pa, cil a phet kia pa, cil phet kia lo i hi ama. Aw, ahi sileh keima mawh nading teng vannuai, keima hoih lo nading teng vannuai, a puapa Jesu a sim a ci, kei zi hanga a thu a sim a ci, a ci ding pa i hi zaw ama ci pen tunin Topa in telsiamna thupha pia ta hen. Ama pen ei teng zi hanga singlamteh tung a zuan dinga Pasian i seh pa, Pasian i tuuno ahihna, ama i singlamteh tung a sihna zi hanga Pasian mai-ah kum tawhna dinga meihal biakpiakna ei neihpih pa, Pasian kungah ei thumpih pa i Topa Jesu ahihna a telkim dingin Topa in thupha pia ta hen. Nihna ah a cai a tawptan pha, a tawptan pha, Pasian sungah a thua zo kikai ding, a sia penpen ah zong a thua zo ding, a pua zo ding le a hoih penpen ah zong a thua zo, a pua zo dingin Pasian in nang le kei ei deih hi. Tua ciangin ama adingin thong i kei ngai nai lopi, ama adingin ciang tawh i kisiat ngai nai lopi, ama adingin zong i kigensia ngai nai lopi. Ia, bang dinga i thua lah ta lawm ei? Bang dinga i pua lah ta lawm ei? Khatvei ka hi ci sam ding amah ci-in Pasian lamah kihei kia vai len, Pasian adingin tha khatvei sang kia vai uh hi. In tua mi thu a tawptan pha a, Pasian adinga a citah dingin Topa in thupha ang pia ta hen. A thumna ah upna khat beh in Pasian mai-ah midih, mi siangtho ei tangsak hi. I gamtatnate in ki-en vai ci leh koimah midih mi siangtho a kitang zo ding om si. Adam a kipanin Lai Siangtho sungah om vannuai hong en leh maw a bang lo khat zong om lo hi. Himah le bangci a mawte a upna zia hangun Pasian in midih in na siam hi. Tunin zong nang zong kei zong maw lo ci i om si uh hi. Jesu gumpa tanpa i san zawh hangin mihing kihi lai hi manin i hamkhialna om ding hi, i gamtatkhialna om kha ding hi. Ahi ei mah, i sepkhial, i bawlkhial om kha ding hi. Tua teng zosia pen Pasian tawh i kinai nadinga Topa khial khat tang ei sa, i thumna, Pasian tawh i kinaina, i upna a kip semsemna ahi ding pen Topa in deih hi. Amen. Tua zia i upna pen i hasuah thei ding uh hi lo hi. I upna pen i tukip kingkeng ding un na zosia ah Topa, tami hangin ka upna ka hasuah kha ta mah. Topa, tami hangin ka upna ka nuasia kha ta mah, ci pen eima eima i kidawh kia dinga ta Jesu i upna i hasuah kilkel lo ding pen a thupi penpen ahi hi. Tua mi na upna in nang pen midih ang tangsak tawntung ahi ci pen a tami munah a kimu thei hi hi. In gamtatna thukham i ci pen bangci ding e ci leh a om hi. In i gamtatna banga ei kithuh kia ding pen a man mah hi. Na vaw bang na at ding hi. Bang ding e ci leh a sia na bawl leh a sia mah na at ding mah hi. A hoih na bawl leh a hoih mah na at ding. Ei bang na upna pen na hasuah lo ding hi. Amen. Na upna pen na hasuah lo ding ahi hi ci thu a kikum nuam hi hangin i genkhial om le kimawhmai vai len, i genkhialnate Topa in ei mawhmai ta hen len, i kitphatna zosia le hoih teng zosia i biak Pasian in minthanna, pahtawina, ukzawhna tang ta hen len, ei a za a ngaite a dingin zong mailamah Pasian tawh i kizopkipna, Pasian tawh i kipumkhatna a khan semsemna ang hi ta hen ci-in tamteng tawh a khumsuah bangin chairman nu DC Sima nu a pia vai. Lungdam hi le. Topa thupha.